Bhfuil átaí Leitrim go Traum an tatan scata, an aireocht le ard man ma hart le luflenún an deir seachna beag seo, ina going bhí pertláirge, nún aireocht an pertláirg iad a flíd an áta cinn tús na Babhtaí ceathrú canis. Ciarán a farta a ham an trátrachta. Gar cúgin pastaí cúí sí eisi tá sínis léirhil galiste. Is tí méle hól tá seansa hól an teig an leacholí láid, seansa hól cól agus é fartin sin ag Kevin McGrath in sin sin go má cin anna dóta sí cáiltíine sé fáti leis tá chun tortin seo ach tá bloáil dieantain sin ach tá cúlbáide mo as a gól ní léiste a gól a duna gáil siar cá fádisteach a méle hól cól cólínta gail fádan sin agus an cúlbáide a bhí mo. Agus an íorthid builte nóna seo go dtí Láirge tá Láirge a gáilisteach Láirge ní dóirithe machchan ní tíocha bí a beáil sean a chola go hí se anna chola fadacha anna cholan sin ag an Láirge Chundúirtin seo Leitrim gúlba an réitear is ardhacha a seansar chola le méle gól tá sí báte san neangach chola le in sin agus páiristeach seochagan Leitrim téine go leúil sí tá seansa scóra go bhéon beidir builte go híisiil isteach cól builte agus an cól sin. Tá níor le portláige gúnaí seansa chola le cól le an seo ag meanna a dá slát sin bí ciú. Kevin McGrath gáilisteach chuirte go dtíine tíhéidir dhé go tíiste tá níorthid ag go fáil tá sí steach na cosantarí bhfuil seansa go dar cóláil builte go híisiil tras na cól le an seo ag Láirge agus Lauren McGregor. Teiste letá níorthta dhiice a go dtí Shailen Ward. Shailen Ward de méil chud a seansa cól le go Leitrim agus anna chól dtíanta sin acu isteach sin ag Lauren McGregor agus seochagan Láirge méile chulta seansa chóla go híisiil cól le an sin go glóite ar fád fáite ag Megan Dunford.